Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir slime videosuyla karşı karşıyayız. Bugünkü video slime ile video çektim. Hatırlamıyorum, çektiysem bu ikincisi, çekmediysem ilki. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir mor renkli, çok güzel. Tabii ki de boraksımız. Bir de simimiz. Tamam. Hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlandım. Evet. Belki haftaya yine bir slime videosu gelebilir. Şöyle birazcık dökmek istiyorum. Çok dökmek istemiyorum. Zaten yayılıyor. Evet, yeter bu kadar. Yani, evet. Birazcık döktüm. Daha var. Yani yetmezse diye. Arkadaşlar ben kaşık unuttum. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Şimdi birazcık boraksımızı katacağım ama çok az kattım. Evet. Şöyle bir çay kaşığı kattım. İlk bir karıştırayım. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Karıştırıyorum. Heyecanlandım birazcık. Bu arada değişik bir kokusu var. Kötü kokmuyor ama. Çok azıcık. Minnacık kadar daha dur. Hayır. Azıcık daha döktüm. Oldu gibi mi bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı önce yapmıştım çünkü slime. Pek yapmayan bir şey değil. Daha cıvık birazcık. Birazcık daha dök. Arkadaşlar ben bayağı bir eskiden arkadaşlar hiç yapamıyordum. Meğer şeymiş arkadaşlar. Ben çok fazla katıyormuşum yani. Bayağı bir fazla katıyormuşum ama bir çay kaşığı mı, bir tatlı kaşığı mı ne katıyormuşum. Hatta bir çay kaşığı mı ne. O yüzden yapamıyordum ben. Çok üzülüyorum. Yani oluyor ama çok kat oluyordu. Hiç böyle uzama şeyi yoktu. Ondan sonra sıkma şeyi yoktu. Hiç eğlenceli değildi o yüzden. Ama sonra internetten baktım, bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı demişler. Bir tatlı kaşığından birazcık daha az. Böyle bir şey oldu. Yani o şekilde demişler. Bana nasıl oldu şu anda bilmiyorum. Şöyle bir şey oldu şu anlık. Ama biraz cıvık daha. Bakın daha yapışıyor elime çünkü. Ama yani siz bir çay kaşığı koysanız daha iyi olur. Evet. Tamam, katılaşıyor. Biraz az kaymış. Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Yani yoğun oluyordum arkadaşlar birazcık. O yüzden. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Tamam, kaşığı çıkartıp kendi elimden yapacağım arkadaşlar. Ay. Şunu şöyle. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey yok. En sonunda göstereceğim. Biraz az yapsın, evet. Bitmesini istemedim çünkü. Birazcık sim katacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu simler. Evet, ben bir karıştırayım, iyicene yapayım. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Ay! Kapatamadım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu birazcık yaptım ama yani şöyle göstermek istiyorum yakın.
Yani rengine bayıldım tabii ki de. Burada birazcık daha koyu gözüküyor ama normalde açık bir renk tonları. Dediğim gibi arkadaşlar birazcık yapışmalar oluyor ama oynadıkça geçecek tabii ki de. Ama belki birazcık daha boraks katabilirim. Şöyle elimdeki şeyleri alıyorum. Yani bayağı bir. Şöyle. Oynadıkça zaten yapışmalar bitecek eminim. Geçmezse zaten boraks ilave edeceğim tabii ki de. Burada ışık niye öyle oluyor? O böyle daha kötü oldu. Dediğim gibi yapışmalar olursa birazcık daha boraks katacağım. Şurayı birazcık sıçradı, ona gülüyorum arkadaşlar. Yani birazcık şeyler, sıkıntılar olursa tabii ki de ilave edeceğim. Bu arada şöyle. Tabii ki de yeni yapım isteyen bir yandan hemen öyle ele yapışmama olsun. Yani bence. Evet. Evet. Şöyle. Şu şekilde. Çok güzel arkadaşlar ama. Evet. Şöyle oynuyorum birazcık. Sizlere de gösteriyorum böyle arada bir. Biraz kopmalar yaşıyorum. Arkadaşlar ben birazcık daha katayım. Katmak istiyorum yani. Çok azıcık daha minnacık. Daha katmak istiyorum boraks. Ellerime gel ama kesinlikle ellerimi yıkayacağım tabii ki de. Evet. Birazcık daha düzeliyor arkadaşlar. Elime yapışmazsa çok güzel olacak ama birazcık yapışıyor tabii. Yine şaştı bu arada. Elime alıştırmaya çalışıyorum fan slime'a. Evet. Bayağı bir oynuyorum bu arada yapışmasını engellemek için. Belki arkadaşlar tıraş köpüğü katabilirim, bilmiyorum. Belki katmayabilirim de. Yani limonlu bir zarar verir mi bilmiyorum. Yani bizim tıraş köpüğümüz limonlu olduğu için pek bilmiyorum yani bir şey olur mu. Çok güzel oluyor bu arada. Ben daha çok rengine bayıldım. Üstüne birazcık daha sim de attığım için. Şöyle simleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kamerayı bu kadar gösterebiliyorum yani. Evet. Açıyorum. Arkadaşlar ben çok küçük yapmışım aslında. Daha yarısını bile daha kullanamamışım. Yani bitmesini pek istemediğim için yarısını bile daha kullanamamışım. Belki sonra yine yaparım. Yani minik olduğuna bakmayın, ben bilerek. Yani bilmeden olmuş. Bilerek demeyeyim de pardon. Bilmeden, orada elimi sarıyor. Bilmeden olmuş arkadaşlar. O yüzden yani ilk dökerken gözükmediği için bir an korktum. Çok mu döktüm acaba diye. Meğer küçücük olmuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Şey diyebilirsiniz, çok yapışıyor eline ama diyenler olursa, biliyorum arkadaşlar, ben sonra ilave edeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Sizin karşınızda dökmek istiyorum aslında birazcık ilave. Yani birazcık ilave etmek istiyorum. Çok azıcık ilave ediyorum ki bozulmasın. Çok yapıştı birazcık arkadaşlar. Belki arkadaşlar sonra gizli slime çekebiliriz. Bir kere bir tane çekmiştim kendim yapıyorum diye. Ama olmamıştı maalesef. Ama normal slime'dan yaparız belki. Gizli bir şekilde. Bilmiyorum artık. Bu içeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar çok yapıştı bu sefer. Neden öyle oldu? Ama geri hemen çıkıyor yani öyle yapışmaz kalmıyor. Tamam yani gibi çıkıyor. Burada kamera iyice yamulmaya başladı. Gıcık oldum. Burada bayağı oynadım. Fark ettiyseniz yani 12 dakikadır. Daha yeni oldu da 12 dakika işte. 10-12 dakikadır oynuyorum. Ya, yani 2-3 dakika yaptım. Sonra şimdi oynamaya başladım. Birazdan kapatırım diyor. 12:40 oluyor. 13:30'da kapatırım. Bu arada arkadaşlar istediğiniz farklı çeşitler varsa yapabilirim. Ama pek de yani slime konusuna bahsetmiyorum bu arada. Farklı konularda işte şunu çeker misin, şunu çeker misin tarzı şeylerden. Ama birazcık zor olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü birazcık kısıtlı arkadaşlar. O yüzden pek de yorumlara bakamıyorum maalesef. Ama bakarım yine de. Yani boş olduğum zaman kesinlikle bakacağım hepinizinkine. Ona göre beğendiklerimden eğer yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Açık değilse maalesef açık olunca yazarsınız. Olacağını bilmiyorum şu anda sanmıyorum ama olabilir de açık. Neyse onu başlıyorum. Dediğim gibi açık olursa yazarsınız arkadaşlar. O şekilde yani. Bu arada 13:50 oldu. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı lütfen like atın. Ama özellikle abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.